street's daughter, Lahela, and how beautiful she is and how much happiness she brought to everybody in the family and to her mother. So we have our keikis ranging from age 5 to 11, and they're gonna do this beautiful Awana for you. This is Lahela Ku'upoki'i. Ke ho'o mana'o, Ke o mana'o me ha'u, na lawi'a ha'u, na koki'i ka'i'i'a, e ho'i mai, ha'oli ho'uka. ke ho'o mana'o, Ke o mana'o me Kiki, so beautiful.